आदाब, नमस्ते फीजी, अ वेरी गुड डे। लजीज खाने, प्यारे प्यारे गाने, समाचार, चुलबुली पहेलियां, सुहाना सफर में 12 से 4 बजे तक रेडियो फीजी 2 देश की धड़कन पर। Ni sambul vinaka sai koengo na vakaleleka ni nonda tukutuku erto sabang alaltaki na tinika tolu na pasindini wangabuga na Fiji Airways karto levena ni lakolako e nandi ki Los Angeles na mataka ndai laure bertu ni laolongo na tawimate ia me ado mai na ngaunongo taur na tukutuku na Fiji Airways ni rtu levena tiku e ron thimi na laolongo karto abo idili batatinga e nandua na hotel e nando vanua nimberna nondo tu buka mate nambong endo na dorubo embaki rua sanga buluka ba nrebo ni taxi mena usori ni otina kena rita ni mengoni sala na motoka nrebo tagatiko e ala ki wasombura endo na pasindie ki wain ramba ulebu mena usori e nambong ina dorubo ngo kasotabi na wadalaka e ngole lesu ki na tau ni na usori se sianga tigo ni se bandita ki na ngaunongo na buni bagadalaka e sureti vorenge mani marama na iliulu ni nonda matani tu na African Caribbean Pacific wakakina na European Union me na siko bayani na palimendi e na bibonua wa Europe sa koto ne tubutuba me na ngaibesi utiko e na itigibuni ambakibo wambani marama me baka e bakandita ko Lewis Michael endua ka baka itutu e na EU kinagito rato sa babarauti ko na ngaunonggo na baka ilislis ni team ni Vodafone Flying Fijians kina soto ni burubura e na September sa nga tok ni ngauna rawe John McKee na Antoni Bibabulidi men dingita kana na timi e na kana liweni na timi ni viti e na ragabi tini kalima rato na bana mata to manta kina sota ke Maori All Blacks wakakira na Pacific Nations Cup e na bulakatu mai mai dawe kiri na vakaleleka ni nonde tukutuku ni wadeng vinaka ni sambulu bina kana turna na kini marama ni bulu bina kana doro bo kini mone lewa ni sa bulu bina kana mone en do tale no no ni wawe katalau en mataka en dai en vendela na mai nei tasiri no bulu maleka bo ni bilote nai sorta boa en lomo ni bonua mai sanganga yo bulu ko Samuel na no tanga ni wawe katalau en radio Fijuan nandomo vitina vonga ni venu mai no kini diwa en bi mataka moni tiki na pagruka ni kai namaka